Belanya wana mi singzata khoroksa borok hinimai aphano botini bubagarano hamjagui bodonani haikya khairungma mi singzaja tini hinimantui manyatui yakmo yathekni tongkha ba yakungno yakni tongkha asake mo hike tini kosto khlaiye tini Maharajano hamjangmani bagui bo bodonani haijaka takungno belanya nugui tai aroni je bodonai lukorok nugui belaikhano amang chimang chalaikha belaikhano wana jaklaikha bo asuk satung kupramawo bahike haike himui himimantui manyatui yakungno yakni tongkha yakno yathek haike himui tini bo kosto mosto ke tini bubagarano hamjagui bodonani hangjaka hanai belaikhano amang chimang chalaikha aro tongnai lukorok bono nugui haide haike omman pili kisa nai jadi hambai nang buddhar kha sabno buddha khatini le bubagarano besak hamjakna ani bukhata hamjago bukhai hamjakna nin para boro mandai